Ekikorwa ky'obwinazi eki kibiireho shaahina za nyekiro omu kyaro kya Nyakasa omu muruko gwa Ratchachizi omuri Mbarara City South Division. Abahona tibakomera aha kuteera abakozi aba baitu hoona batimbire n'ebyina omu ruguuto rwa Frank Bashaija, ekikorwa ekyashanyaraza eby'entambura omu kyanga eki. Nabadde nviire ku mundana nga bakunywa caayi neziye nesanga abantu basimye ekinyaawo naye nga balina ensuuluulu balina ennyondo nze saabafuddeko nnyo nempitawo naye nabadde mbayitako bwe nadde maze mbayitako nagenza okuwulira nga ndi wansi nga bankubye bakayondo oba kisuuluulu nengwa wansi sazzeemu okutegeera ngenza okuddamu okutegeera nga ndi wano ku ssomero n'essimu yange baagitutte. Olunaku lwa Monday omusajja bodaboda yajja nga yanguwa mu office n'angamba yangu madamu yanguwa bali mu kuggalawo ki kubo. Kati bwe nafuluma ebweru ne mbuuza abantu bane lwaki muggalawo ekkubo erikozesebwa abantu bonna, omwami yaŋŋamba tujja kubatta. Era najjayo ennyondo n'aginteekako ku ttama n'angamba ajja kunzita ne director ne mbuuza nsonga ki n'angamba gwe mubuuze. When Monday twagire kyetando abatakabiija barwata atinda barutimba pipe bazikuramu basereteninda community ya Nsambya Hillside Munonda. Julius Tarima, old chairman ow'ekyaro kya Nyakasa, yajumirira ekikorwa eki kandi yagira ngu enshonga ezi yaheereze kuzihitya abakama abarikumukyeraho. So nandiyo ningezaho kwenda ngu manyise bakama banje abahaiguru nabo bije bahikeho bareebe bankwase ekintu ekikuturabase kukitereeza kuba ekintu eki kibiira aha nimpamya ngu nyonyenka nkasero chairman wa sero nimbasa obutakyabasa nyenka. Tulina a lot of insecurity, ekizikiza ky'amaanyi nnyo ate abantu babakwata ne batuusaako obulabe ng'ojja ku ssomero. Kiba kitegeeza nti omwana yenna ajja ng'olweggulu lutuuse talina kusula ku ssomero, alina kusula wa Mbarara. Tufuna obuzibu bw'amaanyi nnyo mu ntambula. Abatuula b'ekyaro eki abutwagambaho nabo bajumirira ekikorwa ky'obwinazi eki na munonga okuyigaza oruguuto rwa Frank Bashaija Road. Ekyadoogu ekyalo akikuriye munonga amashanyarazi ag'omukureba ago agakuza ishomero oba yagehire omu senta agasa ishomero amaizi katuratinga amaizi ago oba yagehire omu senta gaita kagusya kununga ogumanda kaguru kuri munonga enyumaho turiyo mbiyina ebyondo konka director w'ishomero yatukorera omuhanda gwabonera hatubwe namwe n'egyeshaaha kyatukora kubi kushanga biyita omuhanda ogu nangwa n'otari kuza y'isomero narabyamu emereye aza kugitunda abone entasi so kyaba kirungi mbwenu omuhanda gukabye niguba guriho. Gashakwa Abdukarim Sengendo.